Iyâ, khol sè èlaksana'aghi malem mangkèn ajhâ' bânnya' manfaat. Amin. Berkatana. Amin, ya Allah. Amin. Neng è bulân Ramadan panèka, Allah marloè hamba-hambana. Marloè ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Orèng mangkèn nèka, Allah aparlo, maparlo. Sè èparloè kaulâ tan-tarètan kabbhi. Maka, dhâddhi, è bulân Ramadan nèka sanget bânnya' sè èparèngaghi bi' Allah dâ' ka para hamba-hambana. Bânnya' sè èbâghi bi' Allah. Mangkana, è bulân Ramadan, kaotamaan-kaotamaan bâlessan-bâlessan Allah sè èparèngaghi sanget bânnya' è bulân Ramadan. Dhâddhi sambut. Sè kodhu, sè dâteng ka parlona Pangèran. Sè bhâkal narèma'a sè endâ' èparloè, apo èpakon apowasa, powasa èpapakon Allah. Pakon Allah. Dhâddhi marloè. È bhâkal èberri'i pan-bârâmpan parèng neng è bulân Ramadan. Ramadan. Dhâddhi atèna kodhu salalu èsiapaghi siang bân malem. Bâdâ è kamma bhâi èsiapaghi. Abâ'na èsiapaghi kaangghuy nyambut jhughân narèma sè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapan saarè è bulân Ramadan nèka bisa èangghuy sataon. Lebbi malah. Mon sampè' 30 arè, bisa sampè' 30 taon. Lah, nèka buwâna laèn sampè' neng è akhèrat lagghu' paghi'. Laèn è akhèrat lagghu' paghi'. Mangkana, nèka parlo besar-besaran bulân Ramadan marloè hambana, marloè ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Termasuk Al-Qur'an nèka musafir ajhâlân. Salaèn bulân Ramadan, lebbi-lebbi bulân Ramadan ajhâlân. Ayat nèka, ayat nèka, ayat nèka. Sorat nèka, sorat nèka. Ayat-ayat nèka ajhâlân. Entar ka manossa nèka. Musafir, namoy, namoy, namoy ka atèna orèng. Namoy ka atèna orèng, namoy ayat nèka, ayat nèka, ayat nèka. Moy, namoy. Mangkana bukka' labângnga atè, bukka' untuk Allah. Nyambut tamoy-tamoy, termasuk napa? Termasuk ayat-ayat Al-Qur'an. Otabâ ayat-ayat Al-Qur'an. Namoy ka atèna orèng. Pun ajhâlân. Mangkana jhâ' totop atè nèka, jhâ' totop untuk Allah. Bukka' atè untuk Allah, selalu bukka' atè. Tekka' tèdung sampèyan bukka' atè. Tako' teppa'na tèdung, tamoy dâteng. Dhâddhi pas maso', sir ayat dhâggi' pas maso'. Nur ayat dhâggi' pas maso'. Kandungan ayat dhâggi' maso'. Pas polè neng bulân Ramadan, marè adhungèng-dhungèng Ramadan, Ramadan, Ramadan. Pas ayat neng è bâbâ, marè pertama, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Terros. Bâbâ ngoca' sampè' dâ' ka bâbâ. Oh, ka bâbâ. Bâdâ ayat è bâbâ, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an." Wah, mon sampè' katemmo ayat ghânèka, orèng ghânèka pas bhâkal, mon teppa'na atè bukka', orèng bhâkal merasakan kedekatan Allah. Merasakan, selalu merasakan kehadiran Allah. Termasuk fana, baqa. Pas mandi duwâna. Dhâddhi orèng sè mustajab du'a. Mon sampè' katamoyan ayat ghânèka bân atèna abâ' teppa'na bukka'. Maka jhâ' totop atè. Jhâ' bukka' ka laènna. Jhâ' bukka' ka laènna. Bukka' untuk Allah. Bukka'. Jadi atèna èbukka'. Kadhâng atè èbukka' kaangghuy laènna, ta' èbukka' untuk Allah. Èbukka' atèna untuk Allah. Bâdâ è kamma bhâi. Ka bâdâ è kamma bhâi bukka'. Ka bâdâ kalakowan. Ka bâdâ è sabâ, ka bâdâ è kantor. Ka bâdâ è roma, è kamma. È kalakowanna bukka' pagghun. Allah, bukka'. Bukka' tèdungnga, bukka' atèna. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, alif. Moghâ-moghâ atèna kaulâ dhâddhi bukka'. Ya Allah. Amin. Moghâ atèna orèng-orèng sè arifin. Allahumma iftah qulubana futuhal arifin. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, alif. Para wali-walina, para kekasih-kekasihna, para ulama-ulamana, para hamba-hambana sè saleh. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Mangkana, jârèya jhughân è bulân Ramadan jhughân termasuk apowasa, nèka termasuk apowasa. Termasuk apowasa, termasuk nyokorè toronna Al-Qur'an. Nyokorè toronna Al-Qur'an, syahru Ramadan alladzi unzila fihi, syahru Ramadan alladzi unzila fihi Al-Qur'an. Al-Qur'an. Bocah ya, parlo. Ikuti iramana Allah, nèka. Ya. È bulân Ramadan, è bulân maca juzuk kènè abi-abi. Ramadan Qur'an, bulân Al-Qur'an. Qur'an maca hizib saja bânnya' lah juzuk Qur'an, panona Qur'an. Qur'an panala dulu, nah. Qur'an apa lebih bânnya'? Ini panona Qur'an. Bacaan laèn èbâca. Ya, boleh baca, tapi jhâ' sampè'. Tapi Qur'an kodhu lebih bânnya' nèng kan, jhâ'. Panona Qur'an. Ya, makè harian-hari Al-Qur'an, bulân Ramadan, bulân puasa, bulân Al-Qur'an. Bulân puasa, makè bulân puasa jhughân bulân Al-Qur'an. Tiap puasa, Al-Qur'an. Puasa, Al-Qur'an. Apa nya' ngaca-ngaca bân Qur'an? Qur'an, siap, Al-Qur'an. Apa makè Al-Qur'an, ya? Sè ta' bhunten, sè ta' apal, sè ta' tao maca Qur'an, apal Fatihah, Fatihah, bhunten. Apal Qul Hu, Qul Hu. Apal na, apal na kal Kautsar, na, apal na kal Kautsar. Pokokna Qur'an, ya, aku, ya. Ta' apal, ta' tao maca Qur'an. Mon Fatihah kan tao kabbhi, ya. Cara itu tao maca Fatihah. Oh, Fatihah. Qul Hu, Qul Hu apal kan, sih? Mon tahlilan kan baca, buat apal, Alif Lam Mim, dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Qur'an. Alif Lam Mim, dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Mon tahlil kan punya siapa, ya? Oke. Kan tahlil kan sebut bhâi, ya. Oke. Sebut bhâi. Kalau ya tahlil, ya oleh berkat, aduh, saya ingat ka Allah, aduh, jiwa ngatua, ya, mau boleh berkat, ya, ya. Ya, paling bhunten jhâjhân kayak tong dua, ya, kan? Bhunten-bhunten, ih, kopi, bhunten-bhunten, teh, wah, bhunten, ya. Oleh pan berembang kali, ya. Sila ingat ka Allah, tahlil ingat ka Allah. sapadâna. Syekh Kholil napa? Ghi' bâdâ sholawat, ya. Ghi' bâdâ tèna, ya. Otabâ kopi, ya. Sholli alaihi. Kadhâng bâdâ jhâjhânan, kadhâng bâdâ pèrèngan, ya. Berarti kan bâdâ hubungan pagghun, ya. Sè bâdâ è dhunnya bân sè bâdâ è barzakh bâdâ hubungan pagghun. Wong langkong bâdâ Kanjeng Nabi. Namanya sholat, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Assalamu alaika wa ala ibadillah." Sholihin. Padahal alamma pon laèn. Padahal alamma laèn. Ojo. Ya, bâdâ sè madâpa' nèka. Bâdâ sè madâpa', bâdâ apa? Sallallahu alaihi wasallam. Dan salam dâri Kanjeng Nabi. Dâri Kanjeng salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi." Ya, jhughân orèng nabi-nabi, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Oke, kan nabi-nabi ini atorè, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya man arsalallahu rahmatan lil alamin." Sampè' ka nabi-nabi. "Assalamu alaika ya Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah, Nabi Adam." Salam kabbhi nèka, kawan-kawan. Marè salam, salam. Toro'aghi, marè Kanjeng Nabi, salami kabbhi nèka. Assalamualaikum, Nabi Adam, bângatowana Nabi sampè' salam. Oke, ziarah polè ka kubur, ya, kan. Ka Madinah, mon andi' pèssè. Sambil duduk manuk. Ya, liburan. Ya, sè tadâ' pangatoran sakalè, ziarah ka Nabi, kan, ya. Liburan nompa' anu, ya. Liburan acek-cek rumah, ya. Allahumma ala Muhammad. Malè jisman wa ruhan. Nah, sambung malè jisman wa ruhan. Jasmani bân rohani malè padâ sambung. Dâri jhâuna èngghi, dâri semma'na èngghi, dâri zahir èngghi, dâri batin èngghi. Malè kennal. Padâ bân ka Pangèran, ka Pangèran jhughân zahir batin. Ka rèng-orèngnga Allah jhughân zahir batin. Ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kan, Isra Mi'raj entar ka tempatta Nabi Musa. Nèka napa Jibril, nèka tempatta Nabi Musa. Ketika sanèka, nèka napa Jibril, tempatta Nabi Isa, ketika Kanjeng Nabi asholat tepat. Jhâ' katemmo bân nabi-nabi neng Masjidil Aqsa, ya. Katemmo Masjidil Aqsa, asholat bersama, areng-bhâreng ka Pangèran. Nah, qomat, qomat, ya. Nah, malaikat Jibril, ternyata ngimami panjhennengngan Kanjeng Nabi, ngimami Kanjeng Nabi, makmum kabbhi. Arwah-arwah kabbhi, para nabi-nabi. Areng-bhâreng ka Pangèran. Pas Mi'raj, entarè polè ka langngè' kapèng sèttong, duwâ', tello', empa', katemmo bân nabi, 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 sampè' ka nabi, nabi. Nabi Musa katemmo Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi. Ini berhubungan, pagghun. Berhubungan. Dâri semma'na, dâri jhâuna, zahir, batin. Sallallahu ala Muhammad. Bâlâ alamma orèng laèn, ya. Berhubungan. Sampè' du'ana, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Berhubungan. Padahal alamma pon laèn. Ya, coba lihat pernyataan. Malè beliau tambah. Wa la taj'al fi qulubina ghillan. Nyo'on jhâ' sampè' bâdâ è dâlem atè abdhina kèng dengki jhubâ' dâ' ka orèng-orèng mukmin. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Malè sadhâjâna ollè perhatian Rauf Allah. Malè sadhâjâna ollè perhatian Rahim Allah. Mon sè orèng ollè perhatian Rauf Allah, bhâghus ya, bâs. Jhubâ'na ta'? Artèna sapa? Bhâghus ya. Sè orèng ollè perhatian Rauf Allah, bhâghus ya. Jhubâ' la ta' èhapos. Ya, mana panèka lebur, rahimahullah. Padahal sampèyan alebur ka orèng, kan. Jhâ' orèng bânnya' jhubâ', ya, sayang pokok. Ya, ya. Rokok. Oleh perhatian rokok. Ya, ya, sebelum aja anu, aja. Yang syarfu sehat, ya. Cara tangga, aja jengkel, ya, ya. Tapi saya, apa sih, tipu, ya, anu, sehat. Bhender malolo mon kalebur, ya. Mon kalebur, ya, bhender. Malah jadi katakan. Mana kalebur, ya. Malè abâ' ollè perhatian Raufah. Bân Rahimah. Ollè perhatian Rahimah Allah. Keluarga nèka. Salamun qaulan mir rabbir. Keluarga nèka. Sayang, eh? Sayang. Bâdâ kaulâ wètan, sayang bân rèng towa, sayang. Sayang bân rèng towa kan mon lapar, mon sayang mon lapar, mon sakè', bâi ladhinè kabbhi nyamana sayang. Pas sayang bân Allah. Sayang bân sè andi' langngè' bhumè, sè andi' dhunnya akhèrat, sè andi' sadhâjâ bân sayang. Sallallahu ala Muhammad. Kan èsambung nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Disebut bâli kan Ar-Rahman. Malè sayang, malè dikasih bân sayang. Ar-Rahman Rahim. Makna sementara bâ'na Indonesia kan Ar-Rahman Rahim, kasih sayang. Bânnè sayang malolo, bâdâ kasih. Bânnè kasih malolo, èsa. Sayang. Bânnè beri malolo, èsa. Bânnè sayang malolo, èberi. Beri. Kebaikan, kebaikan, kebaikan. Kasih sayang. Jadi, makna sementara. Sabâgiyân makna. Sabâgiyân makna dâri Rahman Rahim, malè kasih sayang. Sallallahu ala Muhammad. Napa temen mangkana? Manossa nèka, manossa jhughân sebagai khalifah Allah è bhumè. Khalifatullah fil ardi, inni ja'iluka linnasi, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Manossa nèka, na khalifah kabbhi, mulai dâri Nabi Adam sampè' Nabi Ibrahim, sampè' kabbhi, manossa khalifatullah fil ardi. Khalifah Allah è bhumè. Apa nama khalifah Allah è bhumè? Allah penyayang, pengasih, polè tarètan kodhu pengasih. Mon bâdâ tatangghâ nèka, rata-rata posang ta' nemmo sè èkakana, jhâ' nemmo manyamana tarètan. Ta' iman, ta' iman orèng sè tèdung, tabu'na kennyang, sedheng tatangghâna tèdung kalabân lapar. Padahal abâ'na tao jhâ' tatangghâna lapar. Nèka salah. Karena boleh pengasih, penyayang. Pengasih saling melengkapi, saling melengkapi, saling melengkapi, saling mengasihi. Mangkana bâdâ zakat, bâdâ infak, bâdâ sedekah. Sè andi' pèssè andi' kakowadhân kalabân kakowadhânna. Sè andi' kapèkkèran pènter kalabân kapènterranna. Pokokna ngasih, napa? Jhâ' kalowar, jhâ' kalowar ngasih. Bân sayang, penyayang. Lamun ta' patè bâdâ, ta' patè pengasih, bâhèl bârikè, bâto palètak, ta' penyayang. Nah, ini kan sesat. Sesat. Ya, neng-neng, kalau orèng ngarep. Iya, ya, anu, ya, anu, anu. Rusak pemikiran, rusak, hati rusak. Bahaya. Jadi, polong bân orèng ampon anu. Biar bâdânna kompol, tapè atèna ampon ta' bhâghus ka orèng. Atèna ta' bhâghus ka manossa. Atèna apolong bân orèng, oh, bâdânna apolong bân orèng, atèna ampon ta' bhâghus. Ta' bhâghus ka orèng atèna ampon. Tadâ' sayang, tadâ'. Allahumma shalli salamat. Amin, amin, amin. Khalifatullah fil ardi, termasuk, napa termasuk ghântèna Allah è bhumè? Nyambung sifat-sifat sè dâri Allah, sifat-sifat Allah. Sè ghâgghâr Kanjeng Nabi, nabi-nabi, ka kaulâ tan-tarètan. Oh, sayang, sayang. Benar, ya. Sampè' padâ tadâ' omor, pon laèn alam pagghun Raufur Rahim, pagghun nyambung sayang pagghun ka beliau. Malè ollè padâ rahimah, ollè rahimah Allah. Sallallahu ala Muhammad. Ali, ali. Mon bismillah, na teppa'. Ibu di bertentangan bân bismillah, na. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkè rancora. Nah, cocok bân bismillah, na. Bismillahirrahmanirrahim, mangkè padâ ollè hidayah, ta' cocok. Mangkè padâ salamet, ta' cocok. Mangkè padâ ollè ridho Allah, cocok. Mangkè padâ ollè pangaporana Allah, cocok. Bismillahirrahmanirrahim, mangkè dhuli bongkak, ayo. Ta' cocok. Allah. Jâgâ, jhâ' toro'. Bisikan-bisikan atè sè ta' bhâghus, jhâ' toro'. Toro'. Kan nyo'on lindungan. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Mangkana pokon sibuk bân dzikir, dzikir. Malè ta' acaca sè nèbânnè ghâllu nèka. Malè ta' èssè sè nèbânnè. Malè ta' èssè sè but-sabut è ghâllu nèka. Allah, èssè. Apa èssè? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Suka dong, sholawat. Sholawat ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alè, alè, alè. Apa bâdâ orèng nèka lèsanna ghu-ghâlughu, kèngèng dulu fokus. Bâdâ sè luar bâdâ luar fokus. Nyaman maca bismillahirrahmanirrahim. Itu belum jatah ajar. Itu lemah pesoan. Ya, terserah. Amin. Rekamanna atè sè dhâddhi ka akhèrat nèka, Ibu, kèra bâdâ rekamanna atè nèka. Rekamanna dhâdhâ nèka sè èbukka' neng akhèrat, bro. Lalakonna abâ' sè pon èbukka' rekamanna, videona lèbât ka akhèrat nèka. Belum balik ya. Mon ta' èsapora palang abâ' ya. Mon ta' èsapora palang. Palang. Cuma cek. Mangkana sabâgiyân orèng nèka mon ta', sabâgiyân orèng-orèng sè soleh ta' tèdung nèka. Ta' tèdung. Mon ghi' enta' atèna cè' kala cè' ta' tèdung. Mon ghi' bâdâ jhubâ' atèna ka orèng, apa ngarasa lebur ta' lebur, ta' tèdung, kan? Tako' matè teppa'an. Atè jhubâ' dâ' ka sèra, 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 sèra. Pabèrès ghâllu tèdung. Tako' matè teppa'an tèdung, sèra. Oh, tako' pas burung teppa'an bâdâ napa, burung, sèra. Teppa'an katamoyana napa, ayat-ayat nèka, wah, burung. Ibarat sè jhubâ' dâ' ka, wah, tèdung, burung. Pas salbu, pas mimpi gemuk. Napa? Kalau pun tak karuan, kan. Sal-sal. Mantap, sapora. Amin. Jadi, kan, rawi Nabi Adam, eppa'na kaulâ tan-tarètan, ya. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, sanèka jhughân nabi-nabi sanèka. Kaulâ tan-tarètan nabi. Ghântèna Allah è bhumè, termasuk napa? Sifatta Allah sè kadâ'. Sè pakonèng kadâ' napa? Ar-Rahman. Bânnè jhurriyâ polè, bâdâ polè Maliki Yaumiddin. Nah, polè Ar-Rahman, Ar-Rahman napa? Adidik, ngajhâr. Bânnè è kantor orèng, èdidik. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, ngajhâr Al-Qur'an, ngajhâr. Dhi ngajhâr termasuk. Termasuk ngajhâr nèka. Tapè ngajhâr carana sayang. Bânnè ngajhâr. Bânnè Al-Qahharu 'allamal Qur'an, tapè Ar-Rahman. Nanti mon pan-teppa'an stres, ngajhâr-ngajhâr. Teppa'an ta' normal, wong ngajhâr teppa'an Ar-Rahman, teppa'an sayang. Ar-Rahmanu 'allama, sè ngajhâri Al-Qur'an. Ar-Rahmanu Al-Qur'an. Dulu mon teppa'an teng-maretteng, bânnè ngajhâr, ta' ca'-ngoca'. Ta' ca'-ngoca'. Entar fitnah, entar ca'-ngoca', entar tu-ngatur, gitu, salamet. Amin. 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 Terus salamet. Amin. Ya, terus salamet kabbhi. Amin. Rahman, ngajhâr, memberi, nèka kalè, melengkapi, nèka. Nyambung. Carana praktekka, ampon Kanjeng Nabi sè mempraktekkaghi. Belum mempraktekkaghi mereka dari sifat Allah Ar-Rahman Rahim, Al-Malik, Al-Quddus kabbhi. Kanjeng Nabi kabhârângnga. Lengkap Kanjeng Nabi. Belum mah kabhârângnga Kanjeng Nabi. La sampornana. Sampè' abhâreng bân sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Sampè' terros, sampè' dâpa' ka bâbâ. Itu nyampèyaghi. Diburu kè nuli. Allah, Allah. Gila, anu, rumah saya sih lagi. Sallallahu ala Muhammad. Tetap èsto ka Al-Qur'an, ya. Amin. Èsto ka Al-Qur'an. Èsto ka Al-Qur'an. Enggak, enggak, ngatamaghi Al-Qur'an kan, tarètan, ya. Sampè' ta' maca, sampè' ta' maca Al-Qur'an. Dan pon lancar maca, kan, mbok ngajhi di mangkèn Ramadan teppa'an parlo, ambu lah, apa lagi. Benar, ta' maca Al-Qur'an, punten, ya. Apa? Ta' nèng, he, punten. Napa? Anu, ta' tao dâteng napa, napa. Sè sampè' lambâ' ngajhi, ngajhi, mangkèn tao ngajhi Qur'an pas. Ta' ngennèng, ta' ngennèng, punten. Ta' ngatamaghi, punten. Wah, begitu. Nakal, nakal katuaan, ya. Tambah tua, tambah tua. Kan lagi, kan tambah tua, tambah janji, macam. Iya. Lagi kan ngala' sè positif, jhâ' ngala' sè negatif. Tambah jadi, tambah seniwan. Bener, ya, Dek. Biar mau tak dulu. Maca Qur'an binè'an, mon ta' TikTok ya, tuh, gue. Maca Dalail, maca Qur'an, nunggu TikTok, men. Buka, men, di Qur'an di sini. Lu mau selawat, maca. Allah, Allah, Allah. Sè lakè' alako. Alako sè binè' engko' TikTok. Malah bâleng tuana lambâ' mon ta' ngajhi, pokol. Ngghi. Pecok, makanya. Pokol, kopènè teguh, ngajhi, oh. Ini kan termasuk sayang. Ghighir sayang, anu, sayang. Bânnè ghighir karena dengki, bânnè ghighir karena bâji, bânnè ghighir karena jhubâ' atè, ghighir karena sayang. Orèng towa nè bânnè ghighir lambâ' bân duwâna. Bânnè ghighir bân pegghel ta' bân duwâna. Kasambet nèka. Kapan kasambet? Ngghi, kapan ka? Sambet. Kaulâ ghighir, mon ghighir nèka, bân pegghel bân nèka, kana. Ini sampèyan kasambet kèya, berarti. Selamat. Amin, amin. Selamat, Rabbi. Amin, amin. Kan, maca Qur'an ngghi. Pokokna mah bânnya' maca Qur'an. Ta' ngatamaghi napa pon bâca. Sè apal bâca, sè apal bâca. Rèng kalakowan, oh, bâca. Kulhu, Fatihah, oh, bâca. Ampon, ngghi. Ngghi. Manfaat. Amin. Kenapa sè atorraghi nèka manfaat? Amin. Sè atorraghi nèka barakah. Amin. Ustaz Khalil makin Ustaz Anwar nèka. Ngghi. Nèka langghâr nèka, tempat ngorok nèka. Langghâr nèka tempat ngorok di Lebak Sobu lambâ'. Lebak Sobu ngorok. Ayo, ngorok, ngorok. Sè morok-morok Hikam lambâ', dhina Jum'at nè. Dhina Jum'at nè morok Hikam. Makanya morok Hikam. Bâdâ sè kompol termasuk lambâ' bâdâ Ustaz Salim lambâ'-lambâ'. Sè ta' abâs. Iyâ. Kompol kèya lambâ'. Bâdâ sè ra polè. Sè kompol bâdâ. Hah? Iyâ, iyâ. Bâdâ Kè Misbah, kompol kèya, kompol kèya, kan biar kompol, ora Hikam. Kagunganna Athaillah Al-Iskandari. Sallallahu ala Muhammad. Athaillah. Morok Hikam la bâli. Dhina Rebbhu Jum'at nè, ngajhi. Kabung. Adâ' sè capo' kan mungkin, ya. Adâ' sè capo' lampun. Lampun lagu. Sè ngodâ-ngodâ ta' adâ', rata-rata sè leppo. Sè dâteng sè leppo, sè ngodâ malekko. Sè malekko, sè ngajhi, sè ngajhi. Wong seppo kan libur tè. Malem ta' tèdung, jadi malah seppo buru tèdung. Harus. Iyâ. Sarong bâdâ. Tadi ada sajjhâna nèka. Sè ngajhi sampè' tadâ' sajjhâna. Mon tèdung tadâ' sajjhâna, sobbhu jhâ' sampè' tadâ' sajjhâna. Tadâ' sajjhâna sè asobbhu jhâ' sampè', tadâ' sajjhâna sè maca Al-Qur'an jhâ' sampè', tadâ' sajjhâna sè apowasa jhâ' sampè'. Jhâ' sampè'. Sallallahu ala Muhammad. Montoraghi dhiyâ dâri Kanjeng Nabi. Amin. Amin. Amin, ya Allah. Amin. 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 Bisa kaulâ tan-tarètan dhâddhi orèng sè apowasa. Amin. Amin. Dhâddhi orèng sè apowasa bân powasana ètarèma bân dhâddhi orèng sè bisa tarawih. Amin, ya Allah. Para tarawih bân tarawihna kabbhi ètarèma bân Allah. Amin. Orèng sè bânnya' maca Al-Qur'an bân ètarèma bân Allah. Amin. Orèng sè bânnya' sedekah bân ètarèma. Dhâddhi orèng sè bânnya' sedekah, dhâddhi orèng sè sedekah. Dhâddhi bânnya' sedekah, bânnya' rejhekkè, nah, kan, ghi. Mon tadâ' rejhekkè, kan napa sè sedekah, ghi, ya? Mandhâr bânnya' sedekah. Bilâ bânnya' sedekah, tantona mora rejhekkè. Mandhâr nyamana ngakan, boleh. Mandhâr nyamana ngakan. Mon ta' nyaman ngakan berarti ta' sehat. Mon sehat nyaman, mon nyaman ngakan berarti sehat. Mon ta' nyaman ngakan berarti sehat. Nyamana ngakan. Alhamdulillah, mandhâr nyamana ngakan. Puasa nyaman ngakan. Bânnè ngakan malolo. Alhamdulillah sehat. Batin nyaman ngakan, tohir nyaman ngakan. Mon nyaman kan bagus, alhamdulillah. Rajâ, alhamdulillah. Ten lanjhâng, alhamdulillah. È dâlem lanjhâng, è dâlem. È lowar, alhamdulillah, è dâlem ghi' lanjhâng, alhamdulillah, lanjhâng, Pangèran. Kobâsa, ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Kasih abli, saya kasih abli. Allah. Ampon, ngghi, cokop nèka.